माता की बीजेपी जिंदाबाद बीजेपी जिंदाबाद नरेंद्र मोदी जिंदाबाद डॉक्टर हिमंत बिश्व शर्मा जिंदाबाद डॉक्टर हिमंत बिश्व शर्मा जिंदाबाद डॉक्टर तुलसीराम रोंघांग जिंदाबाद डॉक्टर तुलसीराम रोंघांग जिंदाबाद डॉक्टर तुलसीराम रोंघांग जिंदाबाद मधुराम लगते जिंदाबाद मधुराम लगते जिंदाबाद बीजेपी जिंदाबाद people को council pen lama so appointment long der lo polotang te kaching thur nahi asai bang deng pon fit po je ko PPI scheme seli tum deng pon dang ji ko PPI scheme seli tum deng pon dang ma lama ke chari nahi ma hola so ahor mu mukhata congress adin ta claim ne derlo SDC adin ta claim ne derlo non BJP sarkar ili tum kaching hon CM Dr. Tuliram Rohang Kicharia sarkar alang lika bori pon pena joksi pini tum karbiang long long ta sik sidul aja kong lapen customary aja kong ta ili tum chehar jak long lo dono bangke arong tin kichari nangji asama governor pen rong asara tum doana phan appointment kipi appointment pidep pen rong along kapaching thur nangji rong along ko sonsi develop nangi ma lahayata non bangke BJP sarkar si claim bom don marlia tum non lagnam na rong asara tum phan customary law teng pen kichari niya ja kong pidep pen hola haya rong aphan ke paching thur nangi kupi lo ili tum ke claim nangi laso paching thur nangi pulotang te ili tum TVDC Traditional Village Development Council TVDC abang ili tum prabjin pen rong asara tum phana ja kong pinang po laso jok pen si non TVDC Central Government pen Central Government pen ili tum aphan approval nang le lo approval nang le that pen ili tum langfer hawar long si kaddu kawe long flikke bra troxi bang ke ili tum TVDC ili tum chilong lo labang so TVDC nang dolo polotang te rong asara tum chairman nang hoy claim long po rong asara long bang plie tum bang ke members dudun long po non terang arong scheme nang gele bang ke komane le therong bang ke ponpe da choklo mane ing tierong nang gele scheme mane aterona rong bang ke ponpe da choklo athela da rong thom flipen elong TVDC dolo rong thom flipen elong TVDC dolo TVDC non nilitum labangso election dak BJP langfer mondol asai hemelong langfer mondol minority morcha tum patir piponsi district committee tum kaping khadate mohila sanmilan labangso asai dengkono lapen ke dak pharo free pho muluk chetonglo lasolo pen don trokep susi IPHLC tum ciolo lapen ke pini BJP long na chipau bunlo aselang litum hanta ningak long ben dengkono kewangian ni sami klem penang dara penang pula bangso alam da chetan chimum long silalo non muni tum ta chini bom tanglo je sarkar tum kichari labangso sarkar ke madhu akhai madhu adhorom atum hanta ke platform ave kaddu kami panta kelang pachingri et lasu ka chini pena bangsi nono bangke karbiang longara atum ta kapre ga party long ke claim don to mata nono bangke BJP long si nang chipau bunlo asilalo asi don ke bangi stabe karbiang long bangke la east west pangrupet pen long posido la long posita elto kachingon CM sa Dr. Tuliram Rohang kabori la bangso ang thega bangke elitum theklongji la pen ke hai da penenga bangke omu chot pen si elitum hai ponji BJP party pen la hana mili chini dam bangke pen ke dak jongjong ni homosti alam langfer alam yong chetan dam pusitame nona bangke dak penang an na upgrade lo rong arar tum ke dam tang hot BJP long nange cherap dun gawe nange jok dun de tum anstami nono bangke along join lo la pen ke pini ke join dun tum antame party ar pudeng pon pen kidam tang hoda la litum long ke cherap dun tum an phalla chewan pen pa join pon bom lo pini la dhorom terona ke hai punon sanjit dera punon kongrong pi punon lasona khaksi ladak penang an IPHLC long kidam tang hot ke cherap dun leaders tum anta chi open nono bangke BJP long si
join that pen akuta deng pon pen ni thang asai party akam pe ni tum long pen long tahen lo ningarong ningang sama bangke silang fera bangke ke damtang hura phante na non for election bang ke ong aphai nang bat chep ji isi ni tum ninga chi thila pela ni chalo aprang si nang itum perang ke betung apana kero pilo pini nilitum dak langfer BJP Mondol along minority morcha Mohila Sonminon labangso Central penilitum aphan nang kethan ateng penilitum ke paman pon labangso me ke lake lahelo je ingji ratum aphan pe tum aphan swarlo atum aphan kosonsi ke paprang ponaima kosonsi सरकार अलong kacerap situ dun tunangjima lapeng ko PPC alang itum kelong pon ma सरकार BJP सरकार hin peng ko PPC alang tum benefit mate ali kelong ma hai hai alam pothak sin itum sekia hisab sin itum che than pon lo tasoga che than along pen ingjira tum penang atum ke urunadoi tang ho lapen ke ration card lapen ke lakputi baido jo lason kelong dun atum lapen PMY scheme hemso lapen ke asona facility alang tum ke long dun labang so ning kang sam si paklang lo lapen ke long ni tum pan sistame non ilitum BJP sarkar tum pen tipi ponji phan ilitum dak ke japon tum pen chingki je than sin litum amenali sai tum en pon lo lapen alang tum long weg ji ning e the do pen ilitum labang so mai peman pon lo lapen ke aman ke do ilitum dak karbiang long ilitum CM lo sir Dr. Tuliram Ronghang alang li khana kiro kilo alang li labang so ilitum minority aphan ke bank plak ave pin pen ni suarlo phansta banili tum church aphan sita dikon board aphan sita pastor he phansta mili tu kato wentan itu ma akerap na pejir posialan phanda an se ka choro pilo la songbong pen ni tum dak local constituency lang fair constituency long ke japon local MSC mate KCC long EM sar Mudhuram lekhe alang stamil ni tum hanang plak pompe ni tum ajada son tamen ni tum hanang pi na pajir ni tum han pehuman konane ke church boundary tang ho ni tum chang ni tum hang pilo konane ke church tang ti tang ho lahai ta ni tum han patang pilo komane ni tum ration card ke long le tum phan ni tum pulo ni tum hanang pi nang pilo pen ni tum kisumana tum ke pu parai barelong pen ke long chap Produng Holdubari lahai sing tum minority tum hadak boha mukhado chela bangso boha long ni tum ani ding kloi pen ni tum akar ipata tang ho la pen ni tum towar tang ho pulaha akar i mong sta ni tum phan yo pen ni tum na pechun pon lo kichun tang si ong lo la si la bang so la hai alam ni tum ka che than ka chimum dun je phal si pini la bang so minority Sonmilan minority Mohila Sonmilan la bang so mai bipon lo la so mai lo na che tong do na man ke do local EM sir Mudhuram lekthia ke hai la pen ni tum mondol president sir Mahendra lekthia ke hai la pen ke district pen ni tum han nang che toy don dak BDC nang pidnya phan sir Nur Islam alang le ni tum ke tong don la pen ni tum probhari lo de district pen che toy don sir Sani Rongpi alang tum ke tong don pen si mesen pen ni tum armu che to lo pen la bang so pen ning kang sam BJP phan ni ga che the ni ching sam pen jokse don throkera hini adon bangke pini aku puthol tu minority hin pen BJP along che pa ogdon lo pen tum pini ga do ven tum bang pharo photrok amni merli le pen ingjira tum che tong non si lo bang so me alir tamen pichun pon lo kardom